Khrih a hnu kan zulhmi Khrih kha a pakhatnak kan chiah ding kha a biapi ngaingaimi a si. Kan fa kan nau le tete hlan an kan rempiak duat te hna kan kan fa kan nau le te nan van sakmi cung zong ah hin lunglawmhnak tampi ka ngei i hmailei zongah thazaang chuah hna usih law hmailei zongah hin kar kan hlannak ah hin a biapi cem in Khrihfa upa ko hi i hrimh ṭhan kan hau. Khrihfa upa ko hi thlarau lei ah kar kan hlan ding hi a biapi ngaingai rua ti kha a hmasa a vun chim ka duhmi a si. Kan mino tete hna nih Zoom in Bible rel ṭinak an nei. Johan an thawk ti ka thawng ka theih kai lawm ngaingai. Johan cakuat hmanh nan dih hlan nan ngol ahcun ka a poi taktak mi si. Johan in biakam thar in cu hnu ah Bible a dih tiang kan rel ding ka biapi. Kan mino hna zeitluk in dah active ti kan zoh kan zoh hna nak nih hin kan nih Khrihfa upa hna zong nih thazaang kan i lak ve i kan Khrihfabu caah thlaza a cammi Khrihfabu, Bible a rel vemi Khrihfabu kan si ding hi a biapi. Chin Mission Church kan si kan kan simi hi Chin lu hmu i a tin ro si lo kha biapi taktak mi si. A hmasa ah Khrih a muru ah ai chiahmi Khrihfabu si cio hna usih law ti kha sawm nolh lengmang ka duhmi a si. Khrihfabu kan timi hi company he ai nang. Company kan timi cu a miat zat dah kan hmuh, aho dah a fim, aho dah a thiam ti kha thimi hruaitu ser a si. Sinain Khrihfabu cu Pathian pennak chungah Pathian pennak chungah zeitindah kan luh khawh lai, zeitindah thazaang kan i pek cio hna lai tiah kar hlan kha a si. Kan building zeitluk in dah a ṭhat, kan cheuhra cheukhat zeitluk in dah a karh ti kha company lei kap a si. Cu cu ṭhanchonak cu vawlei lei kap a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih a ṭhancho ding taktak ai tinhmi cu kan Khrihfabu chungah hin Chin Mission Church chungah hin minung pazeizat dah Khrih pennak chungah kan luh khawh lai ti kha a pakhatnak ah a biapimi a si ti kha a hmasatnak ah van chim ka duhmi a si. Cucaah cun a biapi ngaimi cu Khrihfa upa kan biapi tuk. Khrihfa upa kan i biatak a hau. Khrihfa upa biatak tein kan i pumpek a hau ti kha van chim ka duh. I tuzan lei caan ah hin caan tawite chung nazi pakhat hrawng caan kan nei. Chungah ruahṭi ding ah kai thimmi cu Luka thawngṭha dal 14 25 27 Luka thawngṭha dal 14 25 in 27 tiang cucun 33nak ka van rel lai. Jesuh sinah cun mi tampi an kal ve. Jesuh sinah cun mi tampi an kal ve. Aa mer i a thawh hna i aa mer i a thawh hna i ahohmanh ka sinah a rami cu a pa siseh, a nu siseh, a nupi siseh, a fale sinah seh, a unau sinah seh, a farle sinah seh, amah le amah siseh, aa huat lo ahcun a ka zultu a si kho lo. A vailamtahnak kha aa put i a ka zul lomi cu a ka zultu a si kho lo. 33 thumnak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih zong nan ngeihmi vialte kha nan hlawt dih lo ahcun ka zultu nan si kho lai lo. Nan ngeihmi vialte kha nan hlawt dih lo ahcun ka zultu nan si kho lai lo. Hihi hihi ai pehtlaimi Mathai thawngṭha nih a van ṭial ve i Mathai nih hin phundang deuh tein a van ṭial. Huat ai huat lo ahcun ti kha Mathai nih cun zei kan ti lai, a dawt deuh lo ahcun. Huat timi hi Greek a um dan ah khin dawt deuh dawt deuh lo khi huat a si rua. Mi pakhat kha mi pakhat kha pakhatnak in na dawt deuh lo ahcun huat a si. Cucaah cun Mathai nih hin hi biafang hi a van khen deuh rua tiah ka van rel ṭhan lai. Ahohmanh a nu siseh a pa siseh keimah nakin a daw deuhmi cu keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh a fanu siseh keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a vailamtahnak kha aa put i ka hnu in a ka zul lomi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a nunnak humhak a duhmi nih cun a nunnak a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun nunnak cu a hmuh lai. Cathiang kan relmi a thar in kan biakmi kan Pathian thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. I tuzan lei caan ah chim ka duhmi cu Khrih zultu ṭha ti kha chim ka duhmi a si. Khrih zultu ṭha khamh Pathian nih a kan khamhnak tiang ahcun a nuam ngai kanmah le kan tuahsermi pakhat hmanh um lo. Minung cu misual lawng te kan si sinain cu kan sualnak vialte cu Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a kan tlanh cang, a kan inpiak dih cang, a thisen in a kan cawk cang. Cu cu vial cu a nuam ngai nain Jesuh Khrih nih a kan duhpiak taktakmi, Jesuh Khrih nih a kan fial taktakmi kha kha na dong bal lo. Jesuh Khrih nih a kan duhpiak pengmi le Jesuh Khrih nih si hna seh ti a kan duhmi cu amah a hnu zulh i kanmah le kan vailamtah i put i a hnu zulh kha a si. Johan cakuat dal hnih Johan dal hnihnak Johan cakuat pahnihnak caang khat in caang kua dal khat caang kuanak ah kan hmuhmi cu Khrih cawnpiaknak chungah um peng loin karhlei a lammi nih cun Pathian kha an ngei lo. Cawnpiaknak chungah khan a um pengmi nih cun Pa he Fapa he an ngeih hna. Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin kan um peng kha biapi tuk. Jesuh Khrih cawnpiaknak a lengah kar kan hlan lo ding kha a biapi ngaingaimi a si. I The Great Commission tiah kan chim lengmangmi kanmah zong nih CMC nih tlang kan tlang tar ah kan logo ah kan i hmanmi khuazakip ah va kal u law ka zultu ah va ser hna u a ka zul a ka zummi paoh Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti kha kan hmuh. Khrih rovuih bia a si. Jesuh Khrih nih hin ka dawtnak va chim u law ka khamhnak hi co co hna seh ti kha a rovuih bia nakin zeidah a si ti ahcun ka zultu ah va ser hna u ti. A zultu i ser discipleship kha a si zungzal. Jesuh Khrih hnuzulh kan timi hi thil ol a si bal lo. Jesuh Khrih hnuzulh kan timi hi thil harsa ngaingaimi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Ka ngakchiat deuh lio ah hin Sunday school kan rak kai hna i cu Sunday school kan kai lio ahcun kan sayamah pakhat nih a rak kan chimhmi cu hell ram le vanram kong kha an rak kan chimh. Hell ram kong le vanram kong an kan chim tikah Jesuh Khrih hnu a zul i Jesuh Khrih khamhnak a tingcomi Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu si ti a timi cu zungzal vanram ah nan kan kai hna lai i a nuam tuk lai thih ti um ti lai lo ngaihchiat um ti lai lo lungretheihnak um ti lai lo zawtnak fahnak um ti lai lo a nuam tuk lai Pathian kan thangṭhat lai a zungzal in a zungzal tiang a si lai kum thong khat lawng si lai lo a thong hmanh thong tampi a si lai a nuam tuk lai ti kam khat lei ah sihmanhsehlaw kam khat le zeidah um cu Jesuh Khrih a zum lo i a hnu a zul lo i a khamhnak a tingco lomi hna cu hell ram ah an tla lai i hell mei tili chungah an ai an kio lai i cucu zungzal in zungzal tiang a dong kho ve ti lai lo. Cu an rak kan cawnpiak tikah cun ka thinlung chungah ca tuk i ka rak ini ka rak lawi tikah zan ka ih hmanh ah khan aa ka hlauh i zinglei hrangah khubilin thla ka rak cam. Oh, hi tluk i Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha, Jesuh Khrih a zul lomi a simi hi zeitluk in dah ṭih a nun. Cucaah cun Bawipa, kei zong hmailei ah nangmah nih damnak na ka pek i nangmah nih fimthiamnak na ka pek a si ahcun na rian thiang ka ṭuan ve lai ti kha khuapil in thla ka rak cammi cu si. Zei ruangah ti ahcun ai ai hlat tukmi thil a si. A kum a thong thong a si nain kan tuar in dingmi kha ai dang tuk ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun cu nih cun thlarau siaherhnak kha a ka neihter i cu nih cun kan nunnak kha thlennak in a ka khahter. Cu caan karlak chungah cu ka biakamnak vialte le cu ka sining vialte cu ka philh sual caan tampi um. Vawleicung nuamhnaihnak an siseh, hi vawleicung pumsa duhnak an siseh, ka kal caan ta caan tampi um ko nain cu cu ka rak i biakammi cu Pathian sinah thla ka cammi cu ka hnathlam chungah hin a chuak ṭhan lengmang tawn. Mi pakhat khat sinin thawngṭha ka ngaihnak nih maw, mi pakhat khat sinin hlathiang ka ngaihnak nih maw, Baibal ka relnak nih maw, kan nunnak ah khan a van ka ṭhangh ṭhan tawn lengmang. Meici bantukin a van ka peh ṭhan lengmang i cu nih cun a ka hlauhter ṭhan lengmang. Cucaah ṭha tein ruat cio hna hmanh usih. Kan nunnak hi Khrih khamhnak ka nei cang, kan tingco cang kan ti tikah hin Khrih zultu ṭha kan si taktak maw? Pathian pennak chungah hin kan um taktak maw? Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin kan um taktak maw ti hi a biapi taktakmi a si. Siangpahrang cauk pahnihnak ah dal sarih caang hleikhatnak kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Samaria ram kha Syria nih an tuk i an khualipi Samaria cu an kulh ciammam i mangṭam a tlung ciammam lai liang ek ei tiang chuak. An fale hmanh khan chumh an ei ti si mangṭam zeitluk in dah a fah. Thinghmui pali kha leng an chuah hna. Thinghmui cu khua chung um khawh si lo cu mu. Khua chung an um ahcun lung i cheh ding si. Thinghmui pali leng ah an chiah hna. Rawl an chan kho ti hna lo, an chung nih rawl an chan kho ti hna lo. Syria ralkap nih khan leng kulh tik na khan kan thi ko lai te ka hoi le na. Zia hi kan kan um peng ko. Thihnak cha cun Syria ralkap zong pah ko hna usih ti. An pali te cun an va kal ciammam i aw Pathian thiang thlarau a thuamh ciammam hna i ralkap a thong thong an ke thong cu ralkap a thong thong i raltuk a rak rami ah Pathian a thuamh ciammam hna i Syria ral pawl cu an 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 lau ciammam i aw Egypt siangpahrang na mai ai sawm cang hna midang dang pei ral tuk dingah kanmah doh dingah ai sawm cang hna he an ti tikah khan an lau ciammam i an rang hen vei hetin an zam ciammam i an riahcaw vialte an zeizong vialte kha an kal rak dih. Thinghmui pali can rak ra i rawl khim te nan ei. Cu tikah an timi cu kannih cu khim tein rawl kan ei kho cang. Hi Samaria khua chungah hin ti le rawl loin a ummi kan u kan nau hna hi tampi an um ve. Cucaah cun anmah caah anmah zong hi va chim ve hna u si tiah an kal. Anmah thinghmui an si cu. Thinghmui cu khua chung luh ahcun lung in rak cheh thah ding an si nain anmah an nunnak hmanh kha anmah an nunnak hmanh kha ruat loin aw kan u kan nau hna ti le rawl ei awk nei loin mangṭam in an thi deng an ummi kannih hi hitin maw kanmah pi lawng hi maw khim ko in kan um lai ti kan um awk si tung lo. Nihin ni khamhnak ni a si. Nihin ni ah hin kal usih law i thawh hna usih, va chim hna usih, kan u kan nau va chim ve hna usih tiah an kal i an chimh hna. Cucaah cun kha rawl kha tampi a hlei i cu changvut siseh eidin vialte cu man deng tein an zuar ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zeicahdah vawleicung kan nunnak kum 60 kum 70 kan nunnak ding ca hmanh ah hin si an si a herh. Hi vawleicung kan nunnak kum 60 kum 70 kan nunnak ca hmanh ah hin siaherhnak kan nei cu. Na thlarau ca na ruat cio hmanh u. Zungzal in zungzal tiang a dong lomi mei alh chung tla ding ah hin nan i siang ko maw kan i siang ko maw? Pastor kan si ah, Khrihfa upa kan si ah, nu upa kan si ah, kan CMC chungkhur khar ai Pumpak pakhat cio bau loin vanram kan co ding ka biapi tuk mi cu. Yonsei Pastor Bakuar chimnak zeidang si lo. Kai pum tawn ah hin thawngṭha chim ah hin khamhnak thawngṭha hi zakhat ah 90 chim. Voi tampi cu kannih Baptist pastor he kan sarua tiah ka ruah. Vulei fimnak te hna kan chim tuah. Kan nunphun kong, kan, kan miphun kong te hna kan chim tawn. A ṭha tuk nain Pathian a pakhatnak si si. Hi vawlei cung kan ṭhangcho ko lai, kan fim ko lai, kan thiam ko lai, sinain kan vawlei caan a dongh tikah hin kan thlarau caah hin a biapi deuh. Khrihfa upa hna, na chungkhar caan voi zeidah rawl un thla na cam? Voi zeizat dah Bible kan rel? A biapi takmi si. Korea kan rak ra hna, Bible siang kan kai hna kan ti nain pawcawmnak sawh ah rian tuan tuan. Bible voi khat hmanh kan chuah bal lo. Kan nunnak a dih te tikah hin khamnak chungah kan lut taktak la maw ti ruat hna usih. Kan nunnak hi kai ruat tawn i ka ngaihchia tuk. Pastor ka si tung i ka member hna Vancung pennak chung an zate ka luhpi khawh hna lo. Sal santlai lo cem ka si la. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi thlarau zawn ruatmi si. Tukhal ṭha cu keimah ka si. Tukhal tu ṭha nih cun a tuu zakhat lakah pakhat te a tlaumi kha 99 kha a khumh hna i a tlaumi tuu pakhat te a kawl a ti. Pastor te hi caan tampi ahcun tukhal kan ti tawn. Tukhal ṭha ka si kho. Thlarau pakhat caah hin ka nunnak ka caan ka pek khawh lo caan tampi um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun tu 99 ṭha te a khumh hnu na hin tukhal ṭha cu kha tu pakhat te kawl ah kal. Cu kan si ding cu biapi taktak a si. Cu tukhal ṭha hna a bawmtu cu Khrihfa upa kan si. Khrihfabu ṭhancho a biapi tuk nain a pakhatnak a si bal lo. CMC chungkhur khar dihlak vancung pennak chungah kar kan hlannak ah hin pastor te kan biapi a pahnihnak Khrihfa upa a kan dirkamhtu nan si. Vawleicung kal ning in kan kal ve lengmang a sual si ahcun kan nunnak kan i ruah lo ning i a dongh sual si ahcun thlarau an thlarau cah kanmah cawh kan si lai. Pastor hi biaceihnak fak tuk a ing dingmi a si. Zeicahdah Bible Bible chungah ṭha te ummi si. Ka tukhal hna ka rianṭuantu hna nan biaceihnak a fak deuh lai. A cheuhra cheukhat a ṭhathiang a eimi kan si caah a duh ning lo i rian kan ṭuan sual si ahcun biaceihnak fakpi ing ding kan si. A pahnihnak Khrihfa kan si, Khrihfa upa kan si. Khrihfa upa kan keh kan vorh ah a dirkamh a kan dirkamhtu nan si. Pastor te nih kan in hruainak na Bible ning kan kar kan hlanpinak na a kan dotu nan si sual ding ah nan si lo sualnak ah biapi tuk. A kan dirkamhtu nan si. Khrihfabu hi zeidah he ka tahchunh tawn ti ahcun motor he ka tahchunh tawn. Driver hi pastor te kan si. Kan i timhmi hmunhma phak khawhnak ding ah it lo tein ralring tein a mawngtu kan si. Kan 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 member an tling ma tling lo a chektu le a zaw a fakmi hna zohkhenhtu hi Khrihfa upa kan si awk a si. Cu tete hi pakhat le pakhat kan i dirkamh i kar kan hlan lo ahcun kan i thlau dih te lai. Kan i thlau dih te lai. Korea ram kan phak ah vawlei chawva in siseh, lianhngannak in siseh, fimnak in siseh kan thangcho lai nain vancung pennak chungah cun kan i thlau dih te lai. Kan i thlau dih sual te lai. Cucaah cun nangmah le keimah zong nih ka biapi lo ti hlah usih. Kan biapi dih. Pathian nih a thisen in a kan tlanhmi kan si dih. Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa a pekmi hi building ṭha ṭha caah a pe lo. Motor ṭha ṭha caah a pe lo. Inn le lo ṭha ṭha caah a pe lo. Ram rum ram nuam caah a pe lo. Minung pakhat ca te ah hmanh an a thlah a nunnak a pekmi a si. Kan zapi te hin a thisen tlanhnak chungah cun kar kan hlan ning kha a biapi taktakmi si. Hi vawleicung kan sining hi zoh, zoh cio hna usih. Lihninhnak zeitluk in dah a tam cang. Morocco ah thonghnih reng lo an thi. Kha hlan deuh ah zong ah khan liai hnin tam tak an thi. Naite Afghanistan ah ai, ai hnin ṭhan zahnih reng lo an thi. Atu Hamas ah a buai ṭhan Israel Palestine zeizong minung pazat dah an thi ṭhan lai. Russia ral a dong rih lo. Kan Kawlram zeidah kan lawh lai ti ai thei rih lo. Vawleicung khua zakip ah lihninh nih siseh, thlichia nih siseh, tilianhnak nih siseh, tilian nih teh minung pazat dah a kan hrawh nolh. Kan vawlei khua caan ai hnawh tuk lio ah hin kan hna ngam tuk. Kan vawlei cung khua caan a kalmi hi Bible ca ṭha tein va rel lengmang hmanh u. Jesuh Khrih cawnpiak Matthai, Mark, Luke, Johan te lawng a si. Zarhkhat chung nan lim ding si ṭha tein va rel hmanh u. Kan ni khua caan hi nau ngan fah bantuk in ai hnawhmi si ve cang. Kam khat lei ah sualnak a rak karh tuk ve cang. A phung men i nunnak, hi vawleicung nuamhnaihnak sawsawh i nun, nun duhnak. Cu chungah cun kar kan hlan ve lio ah hin Jesuh Khrih pennak chung luh i Jesuh Khrih biatak te ai tlaihmi kan si a biapi ngaingai mi si. Kan inn, kan lo, kan chaw, kan va hna in hna an ngamter sual ma? Nai ah liai liai hninh lio ah khan liai hninh hlan te ahcun pakhat pa cu building ṭha ṭha inn pathum a neimi sen te liai hninh le minute 5 lawng a rau lai li hninh kha minute 5 chungah inn a lo vialte ca chim dih zeidah a neih inn le lo thil le ri zeihmanh a nei ti lo caah mi nih ṭhenh chommi changreu pathum te lawng nei cang a ti. Cucu inn building ṭha ṭha pathum a lian ngan ngai le rum ngai a ummi cu minute 5 a rauh hnu ahcun mi nih ei awk na nei lo tiah mi nih an changreu te an a ril cat dawng ah an pekmi te changreu pathum te lawng a nei cang. Hi kan vulei cung khuh thil umtu ning ṭha tein ruat hmanh. Kan inn kan lo, kan biakinn ṭha ṭha, kan motor ṭha ṭha kan timi hna hi mitṭhep lawng te an si. Israel ram ah ral a tho ciammam ah an inn lo a rawkmi kan hmuh dih ko. A million in zeizah lengluang dah a thi lai? An dih lai. Minung zeizat lengluang dah an thi lai? Kan vulei khua caan a maan ti lo. Sualnak kam khat le sualnak a rak karh tuk. Sualnak a rak karh tuk. Siamang Ceu Lian zong thawngṭha chim ka ka sia tu mo te zong computer he na ṭhitumnak nan tuah cang a laptop he na nu le nu nan um cang kan ngakchiat lio capo sawsawh seih hmanh ah a thurhnawm tuk kan ruahmi nu le nu pa le pa um te hna saram he um te hna Caw he ai ummi te hna, uico he ai ummi te hna. A si te la, a cang te la ti hmanh kan ruah kan ruah khawh lomi atu hi kum 50 lawng a si. A luan cia kum 20 hrawng le cu kum 20 kum 20 kum 20 ka kum 30 hrawng ma si nga kum 20 hrawng cu i a tanglei hrawng rang kan ruahmi le cu kum 30 hrawng i atu karlak hrawng kum 20 hrawng thil a cangmi a rang tuk lawmam. Chan tiluan a rang tuk lawmam. Sualnak a karh ning a rang tuk lawmam. Sualnak zong pakhat kan tuah sualnak kan rel ti lo. Kan tuah deuh kan tuah deuh kan nun ning ah ai cang. Kan nun ning ah ai cang caah yin ce hmu ai cang. Yun yin ce hmu cu nunphung a si. Nunphung cu cozah nih a dirkamh. Nu le nu ai ṭhitum zong cozah nih a dirkamh cang. Pa le pa ṭhitum zong cozah nih a dirkamh cang. Zeidah sualnak a si ti hmanh theih khawh a si ti lo. Nangmah kha na biapi tuk. Nangmah kha na biapi tuk. Bible ca ṭha te na, na rel i na dirhmun a feh lo ahcun sualnak hmanh kha sualnak na rel te la lo. Satan nih a kan hlen dih cang. Satan nih kan mit a kan cawtter dih cang. Peter cakuat chungah cun Peter cakuat chungah cun kan ralpa Satan hi chiandeih bantuk na tahchunh tawn. A ra a ral na seh dingah kan ralpa Satan cu chiandeih bantuk nai chok an ti. Na ralpa Satan hi a thin te hlah. Kan ralpa Satan hi vawlei cung lak a fim cemmi a si. Pathian changtu a si. Zeitluk in dah a ṭhawng ti ahcun saram vialte lak a ṭhawng cemmi chiandeih he tahchunh a si. Nunnak lawnglawng a pe kho lomi a si. Cu nih cun an kan hlen dih cang. Cu nih cun kan thluak vialte a kan merh dih cang. Sualnak zong kha sual ah kan rel ti lo. Lawng ka sa zong hi sualnak kan rel ti lo. Rithai sii pawl zong hi sualnak kan rel ti lo. I nuamhnak sawsawh phun ah kan ruah cang. Kan ngakchiat lio ahcun lawng ka sa tuah te hna hi sual tuk ah rak chiahmi cu. Khrihfa upa tampi hna, nu upa tampi hna, mino upa tampi hna. Bawlung puai te hna, dufa hakamnak lottu te hna, Mungpui kan kal tikah kan din kan eimi te hna ṭha tein ruat Chan tiluan nih a kalpi rua tiah kan ruahmi Satan nih kan mit a kan chimh hnawh. Kan mit a kan huhmi lawng te si. Jesuh Khrih nih Peter le Andrew, James, John, Zebedee fapa James le John a sawm hna tikah khan Mathal dal dal li cang hlei kua cang 20 ah kan hmuh kha. Zeidah a ti? Ka zul ka ra tu ka zul cang u. Ngatlaitu ah kan ser hna lai, ngatlaitu ah kan cawn ngatlaitu sinak mitlaitu ah kan cawnpiak hna lai ti. A sawm lio dah zeidah an kaltak? An sur an kaltak, an pawcawmnak an sur an kaltak. Zeidah an kaltak? An lawng an kaltak. An pa an kaltak. Jesuh Khrih hnu an zulh. Kannih zumtu hna cu Khrihfa kan i ti ko nain kaltakmi nun pakhat hmanh kan ngei lo. Kan khaini bawm he Jesuh Khrih hnu zulh kan i tim. Kan beer thawl he Jesuh Khrih hnu kan zul. Kan lottery kan lot tu number pi he kan bawlung puai le kan i lawngnak pi he kan khaini hmawmnak pi he Jesuh Khrih hnu kan zul. Kan kuak bawm pi he Jesuh Khrih hnu kan zul. Jesuh Khrih zultu ṭha si zih kan i timh duh lo. Hlawtmi taktak naih lo ahcun Jesuh Khrih naih khawh taktak si lo. Na nunnak ah Jesuh Khrih na uk ahcun thlennak um hrim. Na tuah tawnmi na tuah peng ko ahcun na nunnak ṭha tein i check. Na nunnak ah thlennak taktak a um lo ahcun Pathian thlarau taktak na nei maw? Pathian taktak na nei maw? Hi na zumhnak na khamhnak nih hin vanram an phakpi kho taktak la maw? Nangmah le nangmah hmanh kha nai zum maw? Na khamh na ngamnak na ti lengmang mi hi tuzan ah ṭha tein va ruat, ṭha tein thla va cam. Nangmah le nangmah taktak khe teh nai saihchiah taktak maw? Nangmah le nangmah tak he teh tu Jesuh Khrih hnu ka zul na ti na timi nih hin khamhnak ah ka phanpi taktak lai tiah nai zum maw? Challenge tu hna. Nangmah le nangmah pei na nai deh hi. Kanmah le kanmah pei kan i deh hi. Kanmah le kanmah hmanh kan i zumh khawh ṭung lo. Kaltakmi pakhat hmanh kan neih ṭung lo. Kan kaltak khawhmi pakhat hmanh um ṭung lo. Jesuh Khrih hnu zulh hi kaltak a si. A zul zul tu mirun pi nih zulh cu ol te cu. Tunai ca ka van relmi ah khan nan hmuh cu. Jesuh Khrih cu mi zapi sinah khan a sinah an kalpi. A hnung lei a van mer i a zoh hna i ahohmanh zulh ah ka duhmi nih cun a nu siseh a pa siseh keimah nak a dawt deuh lo nak ka zul kho la lo ti cu. Zei ruang dah Jesuh Khrih kha mi tampi nih an zulh nan thei ko lo maw? Mitcaw mi hna pei mit a auter hna cu, thinghmui hna pei a thianter hna cu, changreu panga le nga pahnih hna in pei a paw a khimter hna cu, rawl a dangh hna cu. Jesuh Khrih na zumhnak ah hin, Jesuh Khrih na zulhnak ah hin, hi vawleicung hlawknak sawsawh na zul sual maw? Pawkhimnak men ah Jesuh Khrih na zul maw? Damnak ding ca men ah Jesuh Khrih na zul sual maw? Na thinghmui hma damnak men ding ca hin Jesuh Khrih na zul sual maw? Jesuh Khrih na zulh timi a olmi si lo. Ahohmanh keimah a ka zul mi cu amah le a vailam te kha ai zulh lai i amah a sining kha ai hlawt lai. Kan vailamtah hi ai dang cio ko, kan vailamtah tung hi ai dang cio. A rit deuhmi um lai, a zaang deuhmi um ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah na vailamtah te kha nai put a hau. Kan vailamtah ai dang cio. Pastor hna nih kan vailamtah ai dang. Khrihfa upa hna nih kan vailamtah ai dang. Nupa hna nih kan vailamtah ai dang. Mino upa zong nih kan vailamtah ai dang. Kha na vailamtah te Jesuh Khrih hnu na zulh lo ahcun a pennak chung na phan kho taktak hnga maw? Pennak chung an lut kho taktak hnga maw? Mathai dalhra caang 20 le caang riatnak chung kan hmuhmi cu pum cu a that kho nain thlarau a that kho lomi cu va ṭih hlah u. Pum a that kho i thlarau a that kho lomi te hna cu va ṭih hlah u. Zeidah nan ṭih awk deuh a si? Hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha va ṭih u. Zeidah na ṭihmi si? Zeidah na na ṭih lomi si ṭha tein ruat hmanh u. Pathian tu kan ṭih tawn lo i minung tu kan ṭih deuh tawn hna. Pathian muihmai zoh loin minung muihmai kan zoh sual caan tam tuk. Keimah hrim zong a tam tuk. Khrihfa upa muihmai ka zoh sual caan tam tuk. Mino hna nih an ka duh lo sual la maw ti ka ruah caan tam tuk. Biaceihnak kan ing te lai tuk ko. Bible nih Pathian nih Jesuh Khrih nih zeidah a kan cawnpiak timi kha kan dirkamh kha a biapi mi a si. Zeidah kan ṭih? Thlarau he pum he a that khotu Pathian kha nan ṭih deuh awk a si tiah Jesuh Khrih fiang tein a kan chimh hi. Caan tampi minung huat lai kan ṭih tawn. Minung nih soisel lai kan ṭih tawn i Pathian tu kha kan ṭih tawn lo tikah hin Pathian ai lawm lo. Kan thlarau kan ngaihchiatter tawn. Thlarau kan ngaihchiatter tawn. Kannih zong kaltak a neimi nun kan neih ding hi a biapi taktakmi a si. Evan Sailo Thang nih khan naite bia na ruahnak ah chimmi cu kha te ka duh ngaimi cu pastor pawl an rian hi zeidah a si ti kan vai cei a timi cu pastor pawl cu ee ti an rian ngan bik a si rua tiah ka ruahmi cu Khrih mo a simi zumtu hna kha thianghlim tein a zohkhenh hna i Khrih a rat ṭhan tikah an, an pasal ding Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah thianghlim te le varzin te i a ap khotu ding rian kha a si ee ti. Cu nih ka nunnak ah cun tampi a ka cawnpiak. Kan nunnak ah hin. Kan Khrihfabu ah hin kan Khrihfabu vialte zong Khrih a rat ṭhan te tikah hin Khrih kan tong ngam taktak lai maw? Thianghlim tein a nungmi kan si maw? Nungak thianghlim kan si maw? A biapi tuk. Hi vawleicung hi vawleicung ah nupi pasal ding kan i thim hmanh ah anih hi mithianghlim a si hnga maw? Anih hi Pathian a duhmi a si hnga maw tiah ṭha te kan i zoh. A kan dawtu, a kan khamhtu, kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawleicung biaceih ding a rak rat te tikah hin nang le kei mo thiang a si ve ding. A biapi tukmi si. Kan nunnak ah kaltak a herhmi kaltak cang hna usih. Kan nunnak ah hlawt a herhmi vialte hi hlawt kha i zuam cio cang hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Ka naupa pakhat nih a rak ka chimhmi cu Uthla ka ti. Khi nu khi ka rak duh tuk i nungak duh tukmi ka rak nei i ka rak leng i a pawng um kha nuam tuk in ka theih i bia kan i ruah kan i ruah lengmang i ṭin le lawi zong ka thei lo i zinglei ah thing thing hnuk dingmi lo i a kal dingmi kha khuadei lai ah khan kal tawn a si ko. Khi an kal ah khin cu ka dawtmi ka darling nih cun inn ah va lawi cang khua dei cang lak khi a ka ti. Cu lawng cun ka lau. Ah ziah cu tluk ma caan cu a kal a ran e ka ti. Cuticun inn ah ka lawi e a ti. Ka duh tukmi pawng ka to ahcun e ti. Caan zeizat dah a rauh ti kha ka thei manh lo e ti. Amah he biaruah kha a thaw tuk in ka thei e ti. Amah kha zei poah ka ṭanh tuk e ti. Jesuh Khrih kan dawt kan ti tikah hin amah he bia i ruah, amah sin i thlacam hi kan na cim la lo dakaw. Bible ca hi rel ve tuah hmanh. Bible ca a ngan pakhat pahnih na van rel ahcun rel lo in na um kho la lo. Pathian sinah na lungtak tein thla cam hmanh. Na sualnak vialte kha Pathian sinah bung hmanh. Cu Pathian he nai pehtlaih ahcun na nunnak hi a zaang lai i cu Pathian he pawlkomh cu a nuam tukmi si. Dawtnak kan timi hi dawtnak taktak kan timi hi a pawng um a nuammi si. Amah he biaruahṭi a nuammi si. Caan tampi mino kan si zongah bawlung puai kan ti cang ahcun zan tim le khuamang tiang kan tho kho, zinglei pakhat zong kan tho kho, kan zoh kho, rianṭuan zong tlolh lo tein kan kal kho. Asinain Bible ca van rel ding ti ahcun ah ka tha dih tuk kan ti. Pumh ding ti ahcun ah thazaang ka nei lo kan ti. Kan hum tawn lo. Cu ah van peh ṭhanmi cu ka dawt tuk tikah hin ti an ar le mi ar an i sanh hmanh ah khin an ar nih tei seh ti kan duh ti. Anmah lei hmanh kan ṭang tuk. A biachim kha el cu chim loin an neihmi saram an thilri tiang hmanh khi kan kan tlaihchan i Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin Pathian kan dawt kan tinak ah hin a bia el sian kha sian ding si ti lo. A thin kan ka kan hanter sual la, a ngaih kan chiatter sual la ti hi kan i ralrin cemmi a si cang i. Jesuh Khrih he kan i pehtlaih taktak a si ahcun thlarau ngaihchiatter hi kan phan cem ding a si cang. A ngaihchiatter, a lunglawmhter lo i um hi kanmah nih cun kan ṭih cemmi thil kha a si cang. Cu caah cun kan nunnak zeica zeidah a duh lo Pathian nih kan i pehtlaihnak ah hin zeidah a duh lomi si ti kha pakhat nu pakhat thil i zuam hna usih law kan nunnak thianh i zuam hna usih law Khrih lo chin lengmang kar hlan ding kha a biapi ngaingai mi a si. Khrihfa kan nun kan nun lam hi mifim tampi le mithiam tampi in an chim tawn. Hling phahmi lam a si an ti. A hmaan tuk nain kei cu ka duh lo. Khrihfa kan lam hi hling phahmi lam a si nain pangpar phahmi lam a tung kal ding si. Hallelujah. Jesuh Khrih a kan tuar in piakmi le nangmah nih na tuar in mi nangmah nih vawlei na kaltakmi tham cu tahchunh tlak ṭung lo. A harmi a si ko nain kannih cu vancung pennak lei kan cuanh kan kal tikah hin hlingphahmi le a harmi in vailamtah cu i ken hmanh usih law pangpar phahmi lam bantukin lunglawmhnak he kan kal i Jesuh Khrih nih a kan dawtnak ruat buin a pennak chung luh i kar kan hlannak ah hin thatho te le lawm ngai in kar kan hlan ding si. Zeitluk kan thaba zongah, zeitluk kan re a theih zongah, zeitluk kan thil a rih zongah, mi nih zeitluk in kan serset zongah lunglawm te hling lakah khan kan vailamtah i put i pangpar phahmi kal bantuk i kar a hlang ding i zumtu hna kan lam a si. Cu zumtu kan lam a si. Pastor ka ṭuan tikah hin member ka leng tawn. Kei cu bapti ka ti lo a zaw a zawmi a sau nung ti hnga maw timi ka va leng tawn tik hna hin bia ka ruah tawn hna tikah hin an chim tawnmi cu ruah kan duh tawn ve hna. Na ni a dongh lai taktak ahcun nai chim ding khi zei a um lo cu. Hmaithla maw ka thi lai, thlandawl ah maw ka thi lai. Hi nu thla thum lawng na nung cang lai tiah doctor te nan ti hna. Na cuap a cancer cang, hi nu thla ruk lawng na nung lai. Na thin a reu dih cang, na thin a car cang, hi nu thla ruk lawng na nung lai an ti tikah ka va len hna tikah hin an i chim khawhmi pakhat hmanh um lo. An i chim khawhmi pakhat hmanh um lo. Hi vawleicung an fimthiamnak le an rak ṭuan khawhmi le an neihchiah an chawva kha an i chim ti lo. Zeidah an i chim cang? Pathian rian an rak ṭuanmi, biakinn an saknak an i hlawh an rak chuahmi te le gospel an rak kalmi te le cheuhra cheukhat an rak pekmi te le mi an mission rian ṭuan ah mission ah mission inn an rak sakmi te le Khrihfabu rian an rak ṭuannak an retheihmi te lawng kha dawk an i chim khawh cang ko cu. Na ni a tlak ve zuahmah tikah hin ni ni khatkhat ah thihnak nih an tlak ve deng tikah hin zei bia dah na chim ni si ve te hnga? Jesuh Khrih na tong ngam la maw? Jesuh Khrih kan tong ngam te la maw? CMC Khrihfabu caah hin teh zeizat dah na chuah ve cang? Zeizat dah na, na re a thai? Mission ca te zeizat dah na pek? Ramthar ca cheuhra cheukhat na te zeizat dah na pek ve? Pathian ca zeizat dah na ngaihchia lungrethei na um? Zan zeizat dah hngilh khawh lo mitthli he thla na cam thlarau ca? Khadako nai chim te ding si ko la cu. Khadako nai chim te ding si ko la cu. Kanmah kan Khrihfabu a si lo. Khrihfabu dang a si, pastor a si ve. Ka upa na kawi thla ka ti. Kei cu Bible siang zong ka rak kai ve. Pastor zong ka ṭuan ve le ka si kho tawk tein kai hmang ve. Atu cu doctor te nih thla thum lawng na nung cang lai an ka ti. Kum 80 zong ka si ve cang. Thih ka cu ve cang si. Ka nunnak vialte ka zoh tikah hin kai chirmi a um lem lo dakaw. Ka ti khawh tawk tein ka innchungkhur khar ka zoh hna i ka lahkhah tlawm tein. Ka ti khawh tawk tein ka Khrihfabu ka zohkhenh ve hna i ka nunnak cu caan rau lo te a thi lai. Mi tampi nih cun ka zawtnak na in ka chim ngam lo. Amah sinah cun chim hlah mu ti a thi te bia na ruahmi vialte kan theih dih ko an ti. Mizaw taktak khi ahi ani sinah chim hlah kan chim ngam lo ti. An i theih dih, an i thei rua lo ti hlah. An i theih dih. A thi te bia kan i ceih rua nan timi kan theih dih. Thi hi ka ṭih naisai lo ee. Minung phung a si. Vawleicung ah mifim mifim pipi zong an thi. Milian ngan pipi zong an thi. Zeitluk mirum kan timi hna zong an thi. Thihnak kan vawlei in pei kan chuah cu. Vawlei ah pei ṭha tein vawlei ah pei na kir ṭhan lai ti cu. Cu thihnak cia na ka ṭih lai ee. A ṭih rua ti a don ka ruah cu ka ṭih naisai lo. Ka nun chung lio i rian ka ṭuanmi te kha kai lungsak tuk. Ka thih te tikah cun, ka thih te tikah cun a ka dawmi Jesuh Khrih nih a ka pom lai i a rak ka don te lai i cu vanram ah cun nuam tein ka um lai ti ka theih tikah hin ka hna a ngam tuk ee ti. Cu bantuk len cu pastor ca zong a hna ngam tuk cu. Kan member pawl kan len hna tikah a zaw a fakmi kan len hna tikah a cheukhat cu re a thei tuk cu. A cheukhat cu kanmah pastor lila kha thazaang an kan pek cu. Thlarau minung hna nih cun kanmah lila kha thazaang an kan pek cu. Pastor kan si ve ko nan kan chambaunak tampi um ve. Anmah lila sin khan Mizaw hna thazaang kan va pe la kan ti mi hna nih khan kanmah lila tu nak thazaang an kan pek tawn cu. Kei ka nunnak cu fial a si ko cang. Sihmanhsehlaw ka nunnak ka dih zongah hin vanram ka ta a si ti ka theih caah hin ka hna a ngam ko ee. Jesuh Khrih hnu na zulhmi hi ni ni khat khat cu a dong ve te lai. Kan tuanbia kan ṭial cio. Na tuanbia nai ṭial ve. Nai ṭial cuahmah lio a si. Pathian nih an dawt caah hi vawleicung harsatnak zawtfah damlonak vialte chungin siseh hi vawleicung nunnak nundamnak an pek i i ngaihchih khawhnak caan ṭha an pekmi mi van ṭha na si. Nihin ni hi thinghmui hna nih an timi cu nihin ni khamhnak ni a si. Nihin ni khamhnak ni a si. Kan hawikom le kha kan va chim cio hna lai ti an ti bantuk nihin ni hi na caah khamhnak ni a si. Nihin ni na caah khamhnak ni a si. Cucaah na theihmi thawngṭha bia hi i lak cang la. Cu na khammi thawngṭha nih cun cu Pathian bia nih cun Bible chungah kan hmuhmi cu ka bia cu sobul bantuk a si lo maw? Lungpi hmanh a cheu khotu a khuai dihtu a si lo maw? Ka bia cu ka a kang a hmangmi mei bantuk a si lo maw? A ti bantukin kan nunnak hi kan kangh cang sehla kan nunnak hi kan khuai dih cikcek cang sehla ka bia cu kap kap hnih hna vai hna bantuk a si lo maw? Hlia le cang vialte a cheu dihtu a khuai dih khotu a si lo maw ti bantukin Cu vainam hang harmi nih cun kan nunnak kan chun dih cikcek seh law cu nih cun kan nunnak kan sersiam cang seh. Kan zapi tein khamhnak chungah lut dih hna usih. Zeitluk in dah nuamh hnga kan mah bau lo. Minung kan si caah kan umnak ai dang cio ko lai. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw kan donghnak ni kan thih cio te tikah hin vanram khi zungzal kan umnak hmun cu si. Cu chungah cun kan phak khawh cio nakhnga Jesuh Khrih hi lunglawm tein zul cio hna usih. Jesuh Khrih kan zulhnak ah hin kan chiahtak ding, kan kaltak ding tampi um. Pakhat hnu pakhat kaltak cang hna usih. Kan vailamtah a ri a zan ai dang cio ko lai. Cu kan vailamtah tung te cu put cio in kan a hnu te cun zul cio hna usih law zeidang dang vialte nakin kan nupi le sina seh kan nul kan pa vialte kan hawikom vialte nakin Jesuh Khrih tu kha pakhatnak chia hna usih law zeidang zeidang vialte kan pum zaw lawng a that khotu hi vawlei cung thil vialte nakin thlarau he pum he a that khotu Pathian tu kha ṭihzah deuh hna usih law cu Pathian a duh ning te cun kar hlan khawh kha i zuam cio hna usih ti hi tuzan lei caan ah sawm kan duhmi hna si. Kan biakmi kan Pathian a thar thluachuahnak kan pek biak ram ko seh. Thlacamnak ka van nei ta lai. Hallelujah, dawtnak le vel ngeihnak khatmi kan Pa kan Pathian. Maw Bawipa, tuchun tuzan lei caan hna kei na salpa hmangin maw Bawipa na thawngṭha na zultu sinak thawngṭha ka phuan tikah hin kan Pa kan Pathian kei zong mi chambau ka si ko. Na bia cu maw Bawipa a harmi a si. Sobul bantuk a si. Mi a khuai dih khotu, minung nunnak tlangsang vialte a khuai dih khotu, minung nunnak a thurhnawmmi vialte a khangh dih khotu a si. Nan thinlung vialte kan lakpiak hna lai i nan thinlung a hakmi vialte kan lakpiak hna tisa bantuk a simi kan ṭhen hna lai tiah na kan ti bantukin maw Bawipa kan nunnak a hakmi vialte nang nih kan hrawhpiak hram law kan nunnak a thurhnawmmi vialte kan khang dih hram law nangmah lei ah maw Bawipa kar kan hlan khawh cio nak hnga le na pennak chung a lut kho cio mi zumtu na fale kan si khawh cio nak lam kan hruai ko. Na khamnak chungah na pennak chungah kan luh khawh cio nak hnga nang nih kan umpi ko. Maw Bawipa hi vawlei cung kan nunnak caan zeitluk dah a tawi ti a sam chungah kan hmuh bantukin hi vawlei cung kan nunnak caan tawi tuk zia le thli chum bantukin thli nih a chemmi chum zam bantuk le pangpar zingka a par mi zan le uai bantuk mi men kan si zia ka maw Bawipa nang nih kan theihter hram law nang nih na thlarau fimnak kan pe hram law nangmah hnuzul hi maw Bawipa i harmi si loin hi vawlei cung kal ning in kal ve lengmang mi si loin nangmah duhnak te he na vai kan vai lam i put in nangmah hnu a zul khomi zultu ṭha kan si khawh nak lam kan hruai ko. Kan ke kan vor ah Satan tukforhnak tampi um ko hmanh sehlaw Satan nih maw Bawipa kan hleng len ko hmanh sehlaw cu hlennak chungah kal ve loin nangmah pennak chungah nangmah lawmhnak chungah maw Bawipa kar kan hlan khawhnak lam kan hruai ko. Ni ni khat caan ah kan nunnak a dih tik hmanh ah maw Bawipa na khamhnak chungah na pennak chungah na vancung na ram nuam ah ai tong ciomi kan si khawh nakhnga lam kan hruai ko. Misual kan si kan sualnak vialte kan ngaithiam na khamhnak chung kan um khawh cio nak lam kan hruai ko. Kan nunnak kan sining dihlak na kut thiang ap in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng chan kan nal kan Pa kan Pathian. Nihin kan theihmi thawngṭha kan zapi te thazaang kan i lak cio lai ti zumhnak ka ngei. Thawngṭha a chimtu Siathla zong Pathian nih hmang chin sehlaw Pathian nih thluachuah pe chin ko seh. Atu cu kan zapi tein kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i thawngṭha chimtu thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. A kan petu Pathian Alpha Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang tei le vancung khuami Sakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuchun tuzan lei caan ah hika biakinn thiang ah rak pummi zumtu nulepa nan dihlak cungah siseh, CMC chungkhurkhar dihlak cungah siseh, online in a rak kan zohtu zumtu fanu fapa nan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak hna cu atu in zungzal dong lo vun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih chuan Rak chuak rih hlah. Hello. Rak chuak rih hlah u maw hla kan cawn lai. Zaangfah tein. Hla kan von cawn lai.